Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini ada mobil Vios Limo ya. Ini bodykitnya remuk, habis ditabrak motor, ditabrak lari ya. Kita akan mengerjakan ini. Dia remuk. Nanti kita tambal menggunakan fiber ya. Oke, kita simak videonya bareng-bareng. Ini nanti kita tambal menggunakan fiber ya. Kita menggunakan fiber, mungkin bisanya dari luar. Tapi kalau dari dalam tidak bisa ya, sangkut dengan bemper dalam. Ini bodykit. Ini pun patah. Nanti kita sambung menggunakan fiber.
nanti setelah kita jemur ya, kita panaskan dulu ya. Selepas kering kita gosok, kita dempul. Ini saya tambal luar karena dalamnya nggak bisa masuk tangan ya. Dan ini hasilnya sudah kering ya, kita jemur. Dan sekarang waktunya kita proses mendempul guys. Untuk proses mendempulnya kita di video yang kedua nanti ya. Oke.